Ada yang nembak guys. Injem silit lek. Hah? Ya. Ayo. Dari sebelah sana nembak sih. Sini nih. Mana? Oh iya. Ah. Kena, nah. Mana? Oh, itu dia tuh poinnya tuh. Tuh. Oh, selari nggak? Iya. Oh, kena yang sikel. Iya pertama. Mana? Jaset. Nah, mantap. Poin. Sayapnya juga kena. Berapa kali nembak ini, keren banget. Oke. Poin kita satu. Nggak mau bunyi dia, guys. Kita hidupin musik box, nggak mau bunyi. Oke. Kita pasang dulu. Ada sahabat kita nih. Kelihatan nggak, guys? Kita zoom ya. Oh, kameranya buram. Kena embun, guys. Halo, guys. Hey, guys. Hah? Gemuk. Oh, kayak ada tenan. Oh, sut. Di padian. Ning parian, Lek. Dalam nggak ya? Ada burung puyuh mau dikejar, guys. Ke bawah, ke sini, tinggi. Padian kayaknya, enggak? Itu tuh. Oke, kita skip ya. Strike tuh, guys. Dapat. Lewat situ lagi, sini tinggi nggak? Kita tengah tuh. Itu poinnya tuh. Dapat tuh. Just poinnya tuh. Oke. Nah, sekalian istirahat. Coba olehan sementara. Tuh. Berapa ekor? Nah, tuh 2, 3, 4, Lumayan, guys. 5. 5 ekor, guys. Lumayan. Berapa menit kita dapat 5 ekor. Nanti kita lanjut lagi nih. Nah, mantap, guys. Ini dibuat masakan Thailand nanti kan. Jos. Gapul, ada si gapul. Sudah lagi ngonten. Kita lewat sini, guys. Terus pakai apa ya? Sampai di mana nih coba? Intip wae mbok ending bambu. Nggak pulang.
Weh, Ben, ayo. Ada guys, ini di belakang rumah malah. Temu tembok. Itu dia. Terang. Kena langsung. Tengok, langsung. Aduh, yang sawah deh. Alah. One shot, one kill. Wingi kae ngono iku. Sampai nyemplung ke padi guys. Weh, mantap. Jenis padi. Biasanya belah kono iku. Belah belakang. Nah. Wah, jangan. Kena sayap. Basah kameranya deh bro. Si ini yang mangga itu. Hah? Si ini mangga. Manuk sawah karo troke nang kono malah. Sing dua anak. Oke. Didol. Oh, urip. Bingung dia. Kok terang ya? Lo takut terang biasanya. Dia ini takut terang guys. Terus takut terang. Tapi pintar dia tidur di belakang rumah. Kalau ngeledekin dia. Ngeledekin di sawah-sawah kok. Ngeledekin ning sawah-sawah iki keneng. Salahmu ngeledek ya aku. Oke. Mana kawanmu? Itu dia kawannya. Oke, kita lanjut guys. Kita lanjut buru manuk sawah. Kita pentungan sing rada apik. Nek sore mabur rene iki. Petit. Walah. Ning pari ya. Loro ya? Ya bener. Marine iki.
Wis mabur ning sawah. Dah. Kita lanjut lagi. Bambuan kono paling. Hah? Ternyata nggak kabul, guys. Oh, nggak kabul. Mana? Oh, kelantang. Ini burung kelantang, guys. Lumayan. Lumayan, kelantang. Jadi judulnya nggak sida kabul. Kelantang. Nggak kabul. Nggak kabul. Nggak kabul. Dapat, guys. Mantap. Wah, nggak kabul, guys. Ini siantar atau mandar. Oke. Mantap, nambah poin lagi. Strike lagi ya. Strike lagi, mantap. Hidup. Tuh. Wah, mandar lagi. Mandar lagi nih. Mandar lagi dapat. Pas nggak dalam ini. Langsung langkah. Hidup babon. Potong lagi. Nih. Nah, poin mandar. Ya. Tapi nggak kelihatan ya. Nah, ini dia. Keren. Oke, mantap. Menuju pulang. Udah dapat lumayan poinnya. Kita menuju pulang. Oke, dapat dah. Menuju pulang semua nih kita. Selamat menonton, guys. Video singkat kami, semoga menghibur lah. Jangan lupa komennya, subscribe, like, dan tanda panah. Terima kasih, selamat menonton. Semoga menghibur. Apabila ada kata-kata kami yang kurang berkenan, kepada Allah mohon ampun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.